Fă ngumba na mba minte ntinjimanse shishewa. Da shu sam de mba jinje na fugri sanse nuwa sha pa toilet. I toilet ni pumpo ni tunga de puno wa ni panen shara won tin tem ti sanse nuwa sha. Tin da shu sam tem ma. Poire ye sha pi pa pa sa ko yo aya na nga ti sanse nuwa sha na manja mi mai ma ke fu mi to ye ne bi ni nje na yi chobo ni ke u ma ti tunga te nshumwe yo aya ma de sanse ya funden a kura mien kura ye njo yina. Oba ti sanse kulubo na beri mbi pa nganga etua pie tunga awa wa buba yo pitap to bi ma shi bi ma sha ni pun ti da shu sam tum yong gu pun ying mi te na po to ye sha fa po ke pa ze ni tunga awa buba ti yi tunga ma ko kara po ko ni yin je na fu ti da shu sam tum ma bambi sha mi ibo ne ti sanse bona beri aba yiro yindu ngwan gaba nim gare ne ngom ngu pon ta ko pa panze shu nda sam tum de shu ka sam na yina mba ko kare ne yindu ngwan gaba lim gare maka mami ma ye ne jimi wai ne kwaten di fu wo ko jin ko mo ko kara mo shi mi ko chikan ganda sam tum ko di yindu ngwan ko ba ma mo fa yo na kun rani Tira yi bu yon ka bishuna tunga te monta funji ku Mamadu weba nda shu nje shu shanji ni Mamadu weba nje shu nda shu samtum ti sanse koptamo po tunga magba na i tuon kwata wi ti sanse nduwa sha njon po mina ni i tua mfa pambona ebi njon ka pine shara ntumga ti sanse nduwa sha na ngulu tunga njo ya Mohamed Nujin weba ngba po elem ti sanse bona berina ebi tamanse po tuon nu sha mambona ka pontuan tam sha ma kanda shu sam tam mi kun gobo sisina ma fumu Abdullah yango yuwa iba ti sanse ya sa inshara witin duwa sha itet ti tungwa te nda shu sam tam ma iba ma se po to fa shi ke ni po ye shabo ni tungwa njo ya Mohamed Nujin yuwa iba tungwa nzen shuram ba po lim ngai ti sanse bonabere na njo ya Mohamed Nujin po ke po na dia shi kuma se wa shu po ba ma kan tu tena mo yo ren di mo ku ja bo lum tu na yi shu mo po shu na ma ka mo wa ya ira na ndi mo aba ira ka vere na tunga monta sha njini Muhammadu itan kuri ni di shu sansen shu sa pa po tim go bo ma ngwa fu ngai junta e pishani wo menani ye kai shimba nga ti sanse nduwa ashana kya bi fe bi kwata tunga antam ti sanse mbanko po sanse magba nga yo pa ke na bi yem choba nga po tunga ponta antim ma sha monta sha njini fo sha nu po ke ndi ngwanu aba yira yindi ngwan pona di lumina ni pa sa ka yo wa ba tam po ti tun ten shu sa na aba yi monta kumi pa yi monta we lo nji nje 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 dum kumbo sanse wa Cameroon ngongo yera chitu mate hopital general nga yinga bo mfumi ye yu tonja mwa yingu ko mi tenga yina ye ba mna dia yi vude chika kwa chika ngana yu ba pe ba mi ngo na je yinga we mfa nga bo funi de sonara ye mo to wona mbara chimbi mbopo mondi mbara ko sa ka chimbo yuo bibi kwate na moment to kam kangam yu ya abone yinga moment wo camion pi kwati nje lo pom ma shi mina ne iba go fa ngaro camion to fieri ye wonje to hopital general di shi ba Musa ye wonje to hopital general ko tan ibin tum mi gumbu nan jin da nga yo ni o ye nje ba ba mo mo ji kanke li wa wa ji ba bo ro yi Musa waro ni nga nga ji tunga ba ta tum shumwe wa ya lisanse ya funden na Uyanka tunga wa wa fombiera tuan shiket chi kumandungu bayenze mia lengu kwenche la Cameroon mitema ngu kwa ni shaka pwembari chi shikeberi na mbaye keri ya na kuri njong kushanga ka patwo ntuma ke pweno wana jama ababu yulu ntingrani mi ni ngu kwa miten chika one kinta woka la ayu kone kuma ngo honi fushana tira yi ku njo Mohamed Nujin afe ku fayin ga ma won ma ku ma ba mi bi sho won. Ma pwe no wa ta mi pwe wo sho sha shu ra mo na mbu ba ba mi shu ma tu wa su wa wa jong ngu te ba nkam sa wa yue pa de ra sho sha na umbu ba ro fa nga ma wo ma ka te awa yira tunga ka wa bu wa ne nze na nda shu samtum ma nji di shengba ta yuen shin zemi mo ka yi sho ayi bo nyi sho ayi bo nyi na wan kan shi bo mi na ne amba to gbiri yu pongbe ko nan ki bo mi na ni ti yu pongbe pa ma mde ma ko bo yu ka ngba ti na bu wa kan fa ngba ti i pi e shiket mfom biera ton fa mbi e shiket tunga a na ma shute mbie ngbangba to mai ndam joya mbi tunga yi ku pete adamu pe kun jwe mina ni aba bo nku la pa mam kwa kun sha bo ka tunga la o po ra fo shamba gbe abi ngbe ti tunga a la ngu pa ma ti ra yi kwa de pi e monta kwa de pe ma ke nge na o po pi e tunga a monta sha nji ni mama duwa iba ma fu mu po na ye ne fa tunga ntum yuwa ashi ya nga ti sanse o kopta mo ko sanse ma ba ma jam ka iba lo ibi ba ko ko tunga ntum chi ra ko ngbe na ma jam ma ke fu kwa ro pum ma ke ma ge na ko nga ra ko pet na ko ira ntum. Ayo na tungwa Mohamed Fadil imbi jena e fashike na ma jena e tuna papa mayo ashi manja mkujam te sanse kupta mo tungma bana e uma fe jene fana bona akamba ngu lentum yo ngu ponta ngu pam te sanse ma babo sanse kupta wan ya pa lenkeri ne tungwa nga mo yiyo ashuma ya ndelo onku nkafa ntoma ndishane ye njo nkura aye ne bo ne limtum ne mishikeru mfombiera mfompam ye wa ye pie shiket ma de shishingu e ne impoke ne wuma yo abi ne ntubo ne tungo fwesha ira yo titangu la Cameroon pe pishin down mi pe ye ne ishu je ne inkwata wuma tim ka pe ne in get fwesha tona ito ne wuma ndo shake wuma mbo sha wuma dia shi abi mbendi wuma yo tungo titangu la Cameroon wa ye yo na abo wuma yo aven kena mi mashi yene mbutonte nga mbominu pa yamfie wo yam te tungo sanse ngrishi njena e mata tone rite Cameroon mbe ya ti ran gbe dia shi sanse ngojita bomba mi menuna tutuni ra yani bitu nga setik yo yampon na nilewa po te mo ndalewa shi bâtiment mbo yo po bonanga uma ga yinkuma abo ne uma mishimi be yena infetandu we ka mombo pejena e kushale wantima ibo yinje na uma yo fe yene fana bote ngba kote sanse kuptama shi boto te magba nga bolo mbo yo nga mevena ke ga yamfie yo bo yamfie na ntwon ka ne ponta et ya kokoli na pe na bi patama jo po pa bank bo yene ntwon ne ya uma pa ne ya ku jene nget ponta bi bana kwata ke ndashap ibo wuma yo fe jene intomi ne po ne ye ndi ngo yo jene mbokwata wuma na donc fresha wa to yela koko pe sangu ma ba ba nzi shunda shu samtum ma jonna okay. Tu fa ni tunga te shanji ni mama lu ni to ni pibo ni mba tangam ti ira ba sangu bo ke sha o me ni kun ko ye na to ye ne to sha ti yin ba nda le wo no ne jina ke yin ba kien ke no ba bi yam ti ra sangu na kwa shi chuo nga pe pishani tunga amo ta njoa mo me nu jin po ti tunga te pasa ke yo nga se pe ni wo atam ti san sen komono na mi kya fe ba ye mbi kwata mo sha ma ka ponta shin ji na mbwa nshi vala shi ka ba ponta shin ji na mbwa na kya fe ponta bi li na kwate nkyu ke de nda lewa nkyu ke de nda sha pon wo lewa ja mo me nu jin o ge she ma me fatima. Awa ira ke mo me fadi nga se amuna lam tem ti sa sen komondo na. Oyi mi aba ngada pon afari tituli na pon shara ye. E na ku aba ka ya ngada na shimo ta ke le shimo nyi na iji bona beri bwa pin kwata ke na ndap shimo be ko ni ti shimo li ba le kwata ke na ndap afanga da ka pon be ko nyi ke pole wana. Pifa ni tungwa anja Mohamed Nurdin chitwa shi la ni nyamdu tungwa a wa buwa ayuwa iwa ma wo shunga ji da shi samtam mandu wa shana ma shi fa tungwa ni ye na yi shin fan ji na shi ke po shin tuwa fa sha. Dina shi ka dia yi mina ni nshimon tawe pa matin da samtum ma ibn ji mina ni fa win fa na pa yin gupa mo ina fe fa ko mo yinge shi bi bin biya mina ni pa fu shi ko mo shi mina ni i fu fa mo limu pona fa mo shi pa mo pona fu bo mo limu abo mi mo ngum ban da yin gu mi de na mo ba bo mo shi mi mo mo yu nji wa wo la ya pa yi na mo shin zie nga mi da samtum to njut ngu injut fa nu bo bo ba pa mo ma mo fa ayo no ngu po no pa mo asi mo shi mi yira yin gu ngam bo gu si na mi ko mo fa ayo no mo da ayo ma sha di we bo me yo mi ani awe ni de ju ju za ji bi yo ji bi yo mo na mo fa ayo ni le ni mo gun sha mi shi nga mo da pa da sam dun won ni na e ga po ma bi mi na ni ba de ira ni ayo na bo mo yu de. Awa ira mi. Ayo na po ko ayo ko Mohamed Fadil afa po shike ko mate tiga ma ko kara yo a po shike tinga region maka nga region pa ngara ayo no ko pa mama lo bam shi ka ba ngara region ka ba yi po ti le ti sansien so ngam a su shanga region ko bamba region pa na. RB annulé tungwa ka ni fu na shi mie po to shi la ni nyang po ji shi ke ji tungwa nga ya chu po wa ba ru pam po kin sha wo mi na ni pa ye ne ba ta ka ba re me ba ro ba ta ngu na tungwa mo ta ku pa dam e wi ku ji ra je na i zie a to le ma wo ta yu ba ji bo mo ta yang wo Abdullah we ba di ba kwa we ba nze shura ngai ti sa zen wa she de na mo ta yang wo a fe she a chu shu ko ma shin ji ra me na. Aba yira mi.